Halo guys, balik lagi sama gue Siko Almar. Jadi sorry banget ya kalau ada suara kipas, terus suara konstruksi. Di rumah gue lagi ada renov-renov kecil-kecilan. Oke, so kita langsung ke poinnya. Jadi sekarang gue habis banget balik dari magang di SCTV. Nah, sekarang gue berarti masih di Jakarta kan. Nah, gue pengen OTW ke Bogor karena sekarang hari Jumat. Posisi gue lagi syuting sekarang ini hari Jumat dan besok udah mulai libur. Nah, kalau setiap libur gue selalu ke Bogor kan, ke rumah asal gue. Nah, akhirnya kemarin tuh ceritanya jadi gue udah ngobrol-ngobrol sama temen gue tiba-tiba ada yang ngechat di grup motor gue. Dia mau tukeran barter silencer ujungnya knalpot. Nah, akhirnya gue iseng-iseng nanya kan, pengen nyobain suara-suara lucu baru gitu. Akhirnya gue tawarin dia silencer gue. Oke, boleh barteran, tapi kalau misalkan salah satu kita gak suka, ntar bakal kita tukar lagi. Nah, terus nanti gue pengen janjian di Shell Pajajaran di Bogor, bro. Jadi ntar gue OTW dulu kali ya ke Bogor. Habis OTW ke Bogor, ntar gue vlog lagi di Shell atau mungkin di perjalanan. Check it out. Beda, iya di situ. Makanya nggak jauh kan, gue kaget kok hujan. Ini gue hujanan juga nih di Hah? hujanan di Jambu sampai sini kering. Ini hujan basah lagi. Tadi hujanan. Halo sih ya. Oh, Aerox lu mah yang kunci ya? Karbon-karbonan. Karbon-karbonan. Lu pencet apa sih? Hah? Apa? Pas banget ya. Jadi sekarang kita sedang berebutan baut. nyari-nyari baut 14 dan lalu lalang mencarinya. Gue nggak punya dudukan, dia nggak punya dudukan. Di tengah jalan terlepas. Gua aja pakai satu bengkel lah. Aduh, kamu tuh. Jadi kayak di video yang kalian bisa lihat itu, kita tuh lagi rebutan baut cuy. Jadi kalau dudukan swing armnya Aerox itu tuh pakai baut 14, sedangkan baut yang gue pakai di silencer gue adalah baut 12. Jadi kita agak ngakal-ngakalin gitu, dan gue nggak tahu dia dapat ide dari mana. Pokoknya belakangnya baut 14 dia itu dia kasih mur gitu, terus pokoknya jadi muter, jadi masuk. Gue juga kayak heran. Oh oke, setidaknya bisa ngencengin dikit. Lu mau ngakalin gimana? Ini baut 12 di dalam situ. Oh, di belakang. Gila lu. Jadi dudukan ini masih nggak bisa. Apa? Knalpot gue udah terpasang di sininya, dudukannya. Suaranya nih. Dan dia masih berusaha. Semangat teh. Terus akhirnya gue nawarin dia untuk ke tukang beli ini gantungan knalpot. Dia juga punya gue kecil ternyata. Kalau ke
ke sensor dia dudukannya swing arm. Nah akhirnya gue punya satu bengkel yang jualan gantungan knalpot lengkap ukurannya. Akhirnya gue tawarin dia untuk kesana bareng, kita kesana lah. Nah udah kesana ternyata knalpot gue dinaikin juga. Jadi tadi di tengah jalan gantungannya goodbye. Terus gue beli gantungan lagi nemenin dia juga nih ke bengkel. Dia juga lagi nyari gantungan yang pas ukurannya, tapi belum nemu. Gue udah nemu. PR nih, duit lagi nih. Kamu baru juga 5 menit dipakai. So itu kunci berapa? 14 mana 14? Akhirnya. Gimana teh? Bisa teh? Nih, thank you ya. Tinggal palte nih, palte. Naikin aja terus. Terus masih bisa naik, Kak. Ini kan saya las ini tuh bakal kuat kok. Oh, ntar mentok ya. Yaudah. Ya, makasih ya. Ini temen gue mau futsal, terus knalpotnya ketinggian kayaknya. Jadi bocor. Ya udah mau dibenerin lah akhirnya. Malah bocor. Akhirnya dibenerin, dikencangin lagi bautnya dan bagus lagi sih. Terus apalagi ya, pokoknya akhirnya kita ngakal-ngakalin, pasang-pasang, udah sih gitu aja. Terus kesan yang gue rasain pakai silencer dari dia itu, gue ngerasa tenaga motor gue lebih nggak ada sih. Mungkin faktor silencernya juga jadi lebih gede ya, kan itu jauh lebih gede ya. Terus ujungnya juga emang lubangnya nggak segede knalpot gue, soalnya knalpot yang biasa yang dulu gue pakai kan itu dia setahu gue tuh emang knalpot road race gitu ya. Tapi looksnya sih gue sukaan yang sekarang sih, cuman ya udahlah, segitu aja kali ya. Thank you for watching and I'll see you on my next video again and again. Goodbye. Gila, di gue gak kayak gini anjir. Di gue jauh lebih ke arah cempreng, tapi ngebas juga, cuman teriak.